ដោយថ្ងៃនេះជាថ្ងៃសុខ 6 រោចអនុខែចេឆ្នាំថោះបញ្ញសៈពុទ្ធសករាជ 2567ត្រូវនៅថ្ងៃទី 9 ខែមិថុនាឆ្នាំ 2023ដោយមានពុទ្ធបរិស័ទអញ្ជើញមកពីភូមិបឹងខ្នាឃុំបឹងខ្នាស្រុកបកានខេត្តពោធិ៍សាត់ តាមរយៈឧបាសកចនឧបាសិកាបឿនឧបាសកញៀនសាវុនឧបាសិកាឡាយចន្ទឌឿនអញ្ចឹងឯងយំម៉េចក៏ព្រមទាំងញាតិមិត្តពធទាំងអស់រួមគ្នាមានតៃអទៀនអង្គ 8 ទឹកសុទ្ធ 9 កេសទឹកផ្លែឈើ 2 កេសអំបោះ 8 ត្រីងៀត 2 គីឡូភេសជ្ជៈ ណាមានតែក្រូចឆ្មាដើម្បីប្រគេនព្រះសង្ឃហើយព្រមទាំងណាចាត់ចែងធ្វើចង្ហាន់ព្រឹកណាស្អែកនឹងមកពេលទៀតដើម្បីជិះកិច្ចតក្កណានៅប្រទានទៅទិសកសលជូនពុទ្ធបការីជនមានគ្រូឧបជាយាចារ្យមានទីការជាដើមណាហើយថ្ងៃនេះក៏មានភ័ព្វសំណាងដែរដោយព្រះអង្គគ្រូ ណាមានភារកិច្ចទៅបានស្មារភាពនឹងចំនួនហើយញោមញាតប្រហែលជាច្រឡំអាត្មានឹងព្រះអង្គគ្រូអង្គណាហើយតាមមើលក៏ដឹងថាអាត្មាកូនសោះទៅបានហើយជាកូនសោះទេប៉ុន្តែបើញោមមានបណ្ដាញ YouTube បណ្ដាញ TikTok Facebook ឯស្គាល់ ពេលស្គាល់តិចតិចដែរណាມັນជាអ្នកល្បីអីទេហើយមែនតើទៅគាត់ឲ្យញោមចាស់គាត់ទៅនិមន្តភ្លាមភ្លាមហើយប្រាប់ថាជាអាវាតមិនធរទេសនាទេអញ្ចឹងណាញោមហ៎អាវាតខុសពីធរទេសនាណាមែនទេបើធរទេសនាត្រូវលើកពីពុទ្ធវចនៈពុទ្ធអាវាតដើម្បីចែកជូនញាតិញោម ប៉ុន្តែបើអាវាតអាត្មាអាចលើកចំណុចណាមួយយកមកដើម្បីសម្រាប់ញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទស្ដាប់ពិចារណាទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងណាបាទឬក៏ញាតិញោមចង់ឲ្យអាត្មាចូលរួមលើកឡើងពីអីមានកំងហ៎អត់កំងហ៎បាទឯដារាចម្រៀងក៏គង់គេកំងដែរអបាត់អីគេ ឯយុវជនណាសុំទឹកមកផ្សិលហ៎ក៏លោកក៏លាស់តិចតិចអញ្ចឹងញោមក៏ថាសុំទឹកមកផ្សិលហ្នឹងដល់ជះយល់មកអញ្ចឹងថ្ងៃនេះបានឱកាសចូលរួមហើយមែនតើទៅក៏ប្រសងក៏លោកត្រូវទន្ទេញធွာអីបន្តទៀតឲ្យអាត្មាមិនជាវែងទេណាញោមគឺខ្លីៗល្មមសមរម្យហើយ មើលទៅលើតៃអទៀនតៃអវត្ថុផ្សេងផ្សេងរបស់ញោមច្រើនចេះហើយតស៊ូស្កាត់មកពីឆ្ងាយហើយយប់ហ្នឹងបូជាឲ្យមូសហ្នឹងអូត្រូវតាំងចិត្តថាថ្ងៃហ្នឹងបូជាឲ្យមូសអូមូសខំកុំវាយហ៎អូអាត្មានឹកឃើញមានញោមម្នាក់មូសខំណាមូសខំគាត់មូសខំគាត់ធ្វើភ្លេតទៀត ក៏ថាឲ្យដល់ពេលឲ្យភ្លេតទៅវាងាប់មូសក៏ថាអញគ្មានចេតនាវាយអីទេណែកុំអញ្ចឹងហ៎ញោមហ៎មិនវាយទេប៉ុន្តែធ្វើភ្លេតចេះនោះចេះអញ្ចឹងចេតនារបស់ញោមញាតដែលអញ្ជើញមកនេះដោយសារដឹងថាវត្តហ្នឹងមានលោកច្រើនអញ្ចឹងមែនទេគេហៅថាវត្តអ្នកមាន បាទមានលោកនឹងលោកច្រើនហ្នឹងអីមែនតើទៅញាតិណាអាត្មាចម្រើនពោអញ្ចឹងព្រោះមានអ្នកល្បីតតគ្នាគាត់ថាទៅស្អីវត្តប្រាសាទនាងខ្មៅវត្តអ្នកមាននេះនៅប្រកាន់អញ្ចឹងហ្នឹងញាតិញោមថាអត់មកទេទៅវត្តណាទៅទៅវត្តប្រាសាទនាងខ្មៅអញទៅវត្តអ្នកមានបាទអ្នកនៅប្រកាន់អញ្ចឹងហើយបានអាត្មាឆ្លើយទៅវិញ អាត្មាថាបើវត្តនឹងវត្តអ្នកក្រណាអត់មានលោករាប់រយអង្គទេអញ្ចឹងមែនទេញោមបើស្ទើរតែវត្តអ្នកមានមិនទៅរួច
lâu nhôm mơ mơ nực nong sọc mai tao miên bảo man vót đã ai tro trông bảo song bàn chân chẳng nâng uột tay cho mẹ này nhôm ngày ní ở vạt nâng ở vạt uột rồi mòn cho ở vạt uột chẳng sạp đấy vợ nhôm mơ vót nực khang đi chuyển đi phnom penh nhá rọp rồi ỏng rọp còn ỏng con tay bởi giấy bị chăn chăn tam cột đấy ông na nó cột na chăn cột nâng tàu hãy tập lớn chui chân thế này đào khái chui chân thế này đây thế này tàu chẳng hạn đấy đào máu đây bị chạy thế này tàu bần bạc bán đây thế này thôi chẳng hạn tàu hãy biết bơ luôn anh tàu con tay vọt vào sạt lên khám áo ba chở bòn đi bay rồi chật sập ỏng nâng đại chỉ cô ca cho bác lo sao mà nặng tóc cứ miên bay rồi chật sập hai bay rồi chật đi cột cho ơn men còn tại ọt chăn nâu cột tế chăn đùm khỉ đó dân nhóm cất mơ nè mà tầng ốc ong lắm nè chăn chùm khỉ tầng ốc nâng khỏi nó cất lên lê nhé nó nhóm nhóm màn mơ ta mà ngay ốc của mà nè nhóm ốc của mà nhóm sẵn màn mơ à lớp vào cất lên lên nhé nó nhóm bật hai nừng tròn mà thằng ngay tập pipe nó này nhóm mà thằng ngay tập pipe co dạng hoi nó bay bào tự bay bào chuyện thấy chứ bộ mà thằng ngay bay pipe là mất rồi người ngày nào mới tạ mơ bay pipe mới cho mờ chân con ta đừng co nó mà ngay chiên bày bàn hai bà chay thôi chẳng hạn như ông man nữa và hai là ma nữa lớp cất tru tru bờ cất chỉ lưỡi mái dạng hoi nó còn mà ngay chiên phi liên đây nâng nâng ngọt bàn ấy ngay nhá còn là tập cuôn và lết là bâu là la hai nhôm chưa nhôm thằng kẹt mơ lột mà nhôm ông này cồm cồm vật vật đang ông đang chăn từ cuốn trời nhôm mơ mà ông lắc vật đôi từ cuốn vậy tiếng bên sạch thế chứ từ cuốn nó từ cuốn chân ông này chăn từ cuốn khmai ấy khmai từ hay ông này ông thoát từ lu lu đó nghe ông đang chăn từ lại bà mình từ lại cho là bầu đây chẳng mình riêng lục đôi ta lại nó bọn đà ra bọn ấy nó nhôm mơ mơ lăn từ lù lù nè cái chăn ôi chăn ngay nhôm mơ tập về lục chăn bài để chăm mơ đó chăn tay cho chăm mơ đó hay miên ong khla hiện vên chẳng tử vên mơ nè ong nó chăn bởi lịch chẳng biết là bắt nâng bà mình phải lật tự cuốn bà mình phải cuốn tự lại ngày nay ở trong flash đặt là hồng chẳng tự nhôm đà là hộp mà chu là hồng đấy hộp ấy ồ bà tham tái là mau vọt bà ta nó mới mà chu là hồng thế mình khục sọp đó nhóm chưa xạ mơ đó hãy bật một chế bà ai chẳng bà mơ bà ngày nay để nhôm mọt hơi chẳng hành bật chẳng màu ông khắc vật đôi chạy bầu ngay nha cả chạy bầu ngay nha cả chạy bầu đó trong khách đặt tiền rồi thầy ngày nào đi tới tiền mùi thầy kho chân tới ngày nào ớt chạy bầu sắp chân bên mau ờ chân tiền chạy bầu chân tới nắng nó khỏi là chăn phân phân nắng nhớ mà ngay dần thôi nó kỳ liền chứ mòm bà con mòm ấy tới đầu mách đâu nhớ mà tóc trên môi mà tóc trên môi đang của màn chẳng dừng khó kết trúc trúc mà thằng ấy thà phi liền chẳng có bay bài thấy nè vân vân lên nhớ mẹ nè lư đại dương ai mơ khơi nhí nè nhóm chẳng đang mặc hai ô của màn đấy mặc hai chiêng đọc liền lớn á nhóm nhôm mơ tam cột mơ mơ hay chom khai này khai cái đau chọc này chẳng mê này nhôm
nâng khoản là trung trung đi ắt pành ha nhôm đấy hay nhôm cất mấy bộ vót này cỏ miền đọc liền mà băng phơi ngót nhôm à nâng khoản là dừng cất tập năng ắt cất ấy tên tên chóc pê lộc ở tiền nè khai đi đặt tài ở tiền chưa ra nữa nhôm nó khoản là nhôm từ mơ nọ mình cất thẳng từ bông nó cất mẹ bật xong ở tiền nâng nâng có màn ong rồi nữa còn là đào khuôn và đặt tài hay nó ăn mà tiền ấy xem xem tiền ăn khoa hăng tơ bị chun tơ còn thẹn bộ pha tơ bị chun tơ bệt khai bệt ấy to tiền hay phải chạy đừng ăn nâng mau bị ná nhóm phải chạy vót lại chồng này hay vót ba mau bị ná lục tơ ca rủng chạy ăn đấy phải chạy nhận nhôm chơi mau nâng ấy chẳng bàn nhôm pha chôn tao có chạy ở biệt phong tật lưng phong chẳng hăn phong ấy phong lắm hai dân vô tao chặt chạy chẳng ai tạm đằng nhôm cực mờ vò nên còn là rốt trúc trúc ấy giả tay tao nó lốt á nhôm miền nhôm khác nó còn là lốt quay ở kèng phương mà đồng rong chúa có cho dùng nhôm nhôm chứ ngon lấy thật xua đai thầy nhôm hai đây bằng cho dùng có tha quạt tao nó cao chùm non bột bột ao tờ vay càng phơn đầm rong chua mau à. Bỏ hai đời chân chô sợ tật nê chân tật hai còn thằng nó hai bộ một con men côn buông đằng lo vàng nè nhôm phát tăng là tu chập lục sao vẫn rồi à. Chân men này nhôm hai nhôm phát nó chô có ba lục có lõm có đạch lục vẫn nguyên có miên này à. Nè đang chỉ vật đấy hay mình nghe nhá nhôm khơi cho ăn ăn chứ chạy cái đây cho na sầm phòn thử miên bỏ ăn đa mơ phong bỏ ăn cột cồn cột cái hàng mì cột ở nụ cột nâng mà cột nâng miên phi ăn để cột cồn anh em bỏ cua xa dưỡng được đây hay bỏ phun dưỡng á nhổm thử miên phi ăn nâng vẫn còn tốt là chmô lần phí vậy bỏ hồ sầy mùi phro mới bắt xuống chui mờ cốt nó mẹ nè nhổm hay à tốt tập rõ hay mến tách với nó nhóm tôn chứ ra nè nhóm pro hành trái tôn mà đón muối phần lột lấy pro hành pro tôn đón ngày muốn phải tập buồn à còn là cao mà đón phải buồn thì pra pha để con nà chứ ra lăng lăng châm rồi thế pra ok đâu bỏng đang ok đang say đi đấy ok đang say kì cái nè nhôm nhôm ok thì kì nằm phải gì vậy anh má đang mày đang nhôm đang thay được con nè mày chưa ra chân đã ok đang tao ai bỏng trú lúc chồng xạ nữa nhôm mà nẹt chợt mò để côn na chào nhôm cả na lên được cặp pria mai cặp pria âu lâu để côn chui muối á ok còn là ok mà đòi vọt hay men chết nữa ông khác cặp bông chàm bông mồm men ông khác pria với hì cọc cong ấy cái chè ấy nó chả là nhiều nhóm vợ đào tè tè tạ mỡ ông khác nó khai cha cha vậy ok màu ok màu mến tách cho nó nhóm có cái tâm tập buôn của mang ngày muốn nè có phải tập buôn rụp hãy xót tập cô nẹ cro mến cô nẹ miền này mùi nhóm hay mến tên đâu bỏ to với chuồn ca ăn khá rộp có khọt chọp đi hãy xuống lọp riêng đấy lọp đó là tìm mán tí bay tí buôn đáy rộp có khọt chọp ọt chọp bà chôn ta thân mà tay bỏ lốt mình mà tay buôn thân ạ nó bỏ ta xa lắm á ai ta điên rộp cò khò nhôm đàn bán lưu cò khò cô khô ngô chẳng tờ thế mai đầm ngô nè điên á ai ta điên cò khò chứ mai đầm là ngô ấy nè nó chẳng lắm ạ ai bà chôn tam thân ạ ông nà chè hén chôn tì mùi tì pì chẳng tờ ờ chẳng mến xua lên anh nhôm hay là nghe mấy nhà thma chuộc mười lục ôn tàm này tội tội đó nghe nè nít lại cả nạn xua ai thì nhà
lục thà lục bóng cả na lư sâu thà lục bù mây đấy kì ao tập bù tập bông tập bông chứ tập thôi nhỉ hay chơi tập ôn thôi nhỉ cũng cả na thôi nhé hay xua bù ban và màn ngay tập bù ban màn ngay môn đi thằng ao tập bù tập bông thôi nhỉ tập du thích bàn lên thôi nhỉ nhôm mền xua lên này nhôm cất mơ khoản đập bua nơi lơ của hi hai cho một mấy nhiêu đất tre nhôm nó đánh tam chạp ô là cô nơi bua hai mền xua lên này tam mơ hay vẽ nà đúng nơi một quạt nên mình cả lại lụa đấu này bua hai bị bực là nghiệt lắm cái tóc cái tiêu kì nhôm cái tiêu mà chan bạn nhôm thấy đây con bua hai ô mà bua hai cho quạt mình mến xua đi ăn khla bu bị bực chân là nghe lang dùm ô chập đàm đà luồng hay quạt quạt lấy thằng ta thằng chân lấy mình chầm trầy chân là dùm nó luồng thật đã ba chầm nay ở trầy xì vậy chân ơi nhộm đây cũng sát đó nè hay nâng lợi đến Quran ba anh thích bởi vì môn mấy tầm riêng chuông nên đôi thầy cha ơi chứ dân là nô còn nè bênh nè nếu chỉ vật á nhóm chỉ vật và sọ chẳng phô riêng rộp xa ôn tay và nâng cho mơ màu ông sân ạc miên ấy trên mơ màu ông vắng vô màu ông bày cả lạc hãy chẳng chạp vì màu của mát bánh bày pram để tì á đọc pram để tì là bàn chật cả lạc màu á chẳng còn ai khát bê lược bì thoàn tích tức mình những hồ nó khơi ứng thoa á tiên tụ sạp ốc lịch bạc dân dây phi hưởng chỉ vật và son tay chọc dây chỉ vật và son bà men tên tâu chua pha nhà ha rừng rao chân á chân bằng chỉ tiện chạc vật hà cật nâu sấy vì nây nâu son chân mê nè nhộm nghĩa ni pha nghĩa nô pha đôi và lai để nó nóng trơn chân chẳng mẹ nế hay chìm xác nhôm nhôm dây dây á chứ bác nó nhôm hay mà nhôm nhôm đa thơ bôn chứ ạ tao chứ bà hưởng lốp này văn bà nhôm nà tao chô quá chứ bác mẹ nó nhôm lốp nâng chết chết lốp nâng chọc chọc đắng á nè đắng mau đi nà lư kia thà lốp nâng tẹt tôn sấy à lốp nâng à tẹt tôn chẳng đa chả bát đó hơi Atma tha ố bật tẹt tôn say đa chả bát Atma tẹt tôn đây hả chẳng mê này nhộm không ai bảo bạn hôm nay nhập bát nòm hot ấy bảo đăng thả lục tẹt tôn nó vừa trâu bảo bát mến đa chả bát ấy bảo bàn tẹt tôn đa chả bát sùi chẳng mê này nhộm hay tua thả đăng mau đi na lư kê tha hay kê nè bua nè kê sau đăng phong dương nè bua đăng nút đăng chẳng mê này nhộm chẳng ban hạ vì nay nâu xong nè cứ thấu riêng ọc rùm bình tung cai vì trả chật nâng khăn á mên tạch tuổi cho tao rùi tết nè nhộm chẳng mê mê nè bóng nè chẳng mê nè nè vì nay lùng cha hỏi ngay mên ấy cái khlắc mên vì nay bảo mán sao mà lấy bên vì đây mà mán sàm sắp ấy miền cái kia khá sẽ khá bọt mà mán chắc toàn là cắm chân liên tình ăn kia rùm trâu chía sàm sắp nít hoàn là giấy phi bình này nâu sẽ thay ở quát chất tập phải ăn miền này cạch trâu vơ cạch trâu vơ ấy riêng to tiền chứ ra nó nhổm hay món bị khô hết rồi chứ ra ăn tiền mẹ nó nhổm chiêng phi rồi nên khỏi rọt rụt rụt hết nè bọn này chứ ra nè miền được ba bà thoa nê tờ nạ phong hạ cạch na để cua tâu cạch na mà cua tâu chứ ra chẳng vì ấy bị bình đầy chẳng ba chứ là khó nông chùm nói nó mùi nè nạc buôn nó cái ai riêng ọt thôn hai cứ nạc buôn nó hai chỉ tu ông nạc đăng quân nó phục mà đai chuyện kì chẳng mê nét nhốm chẳng ba chứ nạc nông quân tập cách đây nạc nông
cái chữ bót mà phải xong cái đấy khi nông lúc lúc ai bận là bà chân ăn tận đây này nông ca bận là bà lắm mền ăn phải giao cho nó nhiều nè chết cho mấy tiền này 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 nè chân nhôm cái này vô lại bận này phản thà lấy nhiệt nhôm còn toàn ở chết chân ấy nhôm hờ chân vì này đi nè đây nè bua cứ tao bận là bà